Tin-Hungh nyei wuoqc ginc. E^fe^so Sou da'6 zaang da'10 yiemc taux 18 yiemc oc. Lorz buatc liuz nor mbuo juangc jienv doqc fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei oc. Yiem naaiv da'10 yiemc oc, ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. 13 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaqv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. 16 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo daaih juangc jienv mangc muonc orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv hlo haic nyei en, bun yie mbuo ih ndorm duqv nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv. Yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux naaiv borqv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh dorh jienv yie ei meih nyei za'eix, haih porv duqv mengh, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac wuov nyungc. Tov bun muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haiz liuz yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Yesu nyei mbuox, aamen. Ndaangc mbuo mangc muonc oc, mangc muonc Ging-Sou nyei eix leiz, yie oix dorh meih mbuo nzuonx mingh mangc deix ninh nyei context yiem naaiv E^fe^so Sou oc. Baulo gorngv taux naaiv buonv sou nyei eix leiz, yiem da'1 zaang taux da'3 zaang, zien sienx Giduc Yesu nyei mienh se oix zuqc maaih mbiuv caux maaih Singx Lingh gunv nyei maengc. Nyungc zeiv yiem wuov da'1 zaang mbuo duqv Singx Lingh ceix bun longx jiex nyei fuqv. Yiem wuov da'4 yiemc ninh gorngv, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv meih mbuo daaih bun meih mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Yiem da'7 yiemc ninh gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Yiem 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh, dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Baulo gorngv oc, mbuo duqv zipv naaiv deix longx jiex nyei fuqv se yiem Singx Lingh bun daaih nyei fuqv. Naaiv se Zaangc Diex Tin-Hungh bun daaih. Yiem wuov 18 taux 20 yiemc ninh gorngv oc, naaiv se Baulo nyei daux gaux waac. Ninh gorngv, Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv Giduc daic mingh, daic mingh mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Jiex mingh oc, yiem wuov da'nyeic zaang mbuo buatc taux da'nyeic zaang da'nyeic yiemc, yiem da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc oc, ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac longc, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Yiem 10 yiemc ninh gorngv oc, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix bun mbuo zoux nyei kuv sic. Taux da'faam zaang da'betv yiemc ninh gorngv oc, Beiv Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc aengx gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Yiem da'feix zaang da'yietv yiemc ninh gorngv oc, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu Giduc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem. Yiem da'feix zaang 20 yiemc ninh gorngv oc, Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc yaac gan ninh ziouc horpc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. Taux da'hmz zaang oc, Baulo gorngv, Yie oix meih mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Yiem wuov da'hmz zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. Yiem wuov da'5 zaang da'8 taux da'9 yiemc ninh gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh, weic zuqc yiem njang cuotv nyei se nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei, caux zien nyei sic hnangv. 15 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim. Meih mbuo hnangv haaix nor yiem, maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Yiem 20 yiemc, yiem da'5 zaang 16 taux 20 yiemc ninh gorngv oc, Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux singx nzung bun mienh benx cuotv daaih, Singx Lingh bun mienh benx cuotv daaih nyei nzung. Laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Doqc ndaauv nyei orqc. Taux naaiv ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Nzuqc zunv da'yiem da'9 yiemc, da'6 zaang da'9 yiemc ninh gorngv oc, heuc mbuo zoux Ziouv nyei, heuc zoux Ziouv nyei mienh, zoux Ziouv nyei mienh aah! Meih mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei zoux bun meih mbuo nyei nouh. Maiv dungx gorngv haeqv ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo caux ninh mbuo juangc dauh tin-dorngh nyei Ziouv. Ninh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Yie dorh meih mbuo mangc nzuonx yietc buonv E^fe^so Sou ndaauv nyei. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac hnangv orqc. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv. Yiem da'1 zaang taux da'3 zaang, zien-zien sienx Giduc nyei mienh horpc zuqc hiuv nyei. Ninh mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc maaih mbiuv caux mbuoqc Singx Lingh gunv nyei maengc. Gorngv mbuo hiuv duqv liuz, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux yiem mbuo nyei ziangh maengc. Yietc norm fangx, yietc norm waac-fangx, da'1 zaang, fai gorngv yiem da'1 wuov deix buo zaang, hnangv yietc norm cie fai mbuo gorngv yietc norm lutv, maaih jienv engine, mbuo gorngv jaqv, keng jaqv, maaih jienv battery, ninh maaih ziangx domh qaqv. Da'nyeic deix buo zaang se hnangv jauv nyei fangx nor, bun mienh haih yangh wuov diuh jauv mingh duqv taux ninh mbuo oix mingh nyei dorngx. Mbuo zorqv forv-zeih dapv jienv ditv ziec daaih, dapv jienv jiex, mbuo ziouc ei jienv naaiv diuh jauv dorh mbuo haih mingh duqv taux dongh mbuo oix mingh nyei dorngx. Yiem da'4 taux da'6 zaang njaaux mbuo oix zuqc yiem puix sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei ziangh, mbuo ziangh nyei oix zuqc zuotc zuangv mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic, mbuo caux nyei doic, oix zuqc ganh nyungc. Mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim, ging jienv hnyouv, mbungh jienv mbuo yiem nyei dorngx, mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo yaac oix zuqc ganh nyungc, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo yaac, mbuo nyei jiu tong caux mbuo baaux nyei nzung, mbuo nyei fiem-fingx, oix zuqc goiv yienc. Yiem naaiv E^fe^so Sou 1 zaang 1 yiemc taux 6 zaang 9 yiemc, mbuo hoqc duqv daaih za'gengh longx haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei wuoqc ginc. Yiem 10 yiemc mingh taux 13 yiemc oc, ninh gorngv, 10 yiemc ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu, yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Kaux Yesu nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Domh qaqv se dongh Yesu, dongh Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Baulo gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc haih zoux aqv. Yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 yiemc. Yiem wuov 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 1 yiemc, Baulo yaac gorngv mbuox Ti^mo^tai, Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Yiem wuov 1 Ko^lin^to Sou 16 zaang 13 yiemc yaac gorngv, Oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Hnangv naaic, mbuo kaux Giduc Yesu nyei domh qaqv, mbuo zungv hingh jiex Saadaan nyei qaqv mi'aqv. Weic zuqc Giduc weic mbuo nyei zuiz zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, liuz ninh aengx nangh daaih, bun cing Giduc hingh jiex zuiz nyei qaqv caux daic nyei qaqv mi'aqv. Gorngv daanh mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yiem leiz-latc daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Yiem 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 56 taux 57 yiemc oc. Mv baac mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen zanc-zanc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, se hnangv sienh nor. Ninh mbaapv jienv wuov ndau manc-manc zuov jienv mienh ngaatc oc. Hnangv naaiv, maiv gunv mbuo duqv hingh jiex, mbuo oix zuqc zanc-zanc faix fim, ging jienv hnyouv mbungh jienv. Longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Yiem E^fe^so Sou 1 zaang 19 taux 20 yiemc gorngv, Yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun ninh nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Weic naaiv Baulo gorngv heuc mbuo oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc zorng jienv, Mbuo oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc zorng jienv mbuo nyei sin. Yiem wuov zanc nyei ziangh hoc, Baulo longc Lomaa baeng zuqv nyei wuoqc ginc fai lui-houx daaih beiv taux mbuo sienx Giduc Yesu mienh, dongh mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Baulo gorngv nyei eix leiz se mbuo oix zuqc zanc-zanc kaux wuonv Singx Lingh, kaux wuonv Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih hingh jiex mienv nyei hungh. Ging-Sou nyei waac paaiv heuc mbuo souv wuonv, heuc mbuo oix zuqc zanc-zanc faix fim, ging jienv hnyouv, mbungh jienv mbuo nyei win-wangv, se mienv nyei hungh, Saadaan. Heuc mbuo souv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan nyei guv guaix za'eix. Weic zuqc Saadaan haih longc ziex nyungc guv guaix nyei za'eix daaih seix, daaih nduov mienh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv mbuo buatc yiem wuov Tin Deic Douh da'3 zaang, Tin-Hungh zeix daaih nyei daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, zuqc mienv nduov, cai Tin-Hungh nyei waac, zoux dorngc Tin-Hungh, bun mienv nyei forng buonv zuqc ninh mbuo, ninh mbuo zuqc daic. Mv baac mbuo maiv haih souv wuonv yiem mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei za'eix fai mbuo yiem mbuo ganh nyei banh zeic, weic zuqc mbuo nyei win-wangv se za'gengh henv caux hiuang orqv haic. Mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, Saadaan, ninh maaih ziex nyungc forng buonv daaih zuqc mbuo nyei. Mbuo nyei mienv nyei forng naaiv se zuiz nyei sic. Haaix zanc mbuo maiv bun Tin-Hungh nyei waac goux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo daaih muangx mienv nduov mbuo mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh bun ninh nyei wuoqc ginc tengx mbuo torngv jienv mienv nyei forng. Mv baac mbuo ganh oix zuqc zipv daaih zorng jienv mbuo nyei sin, cingx haih torngv duqv jienv mienv nyei forng. Hnangv naaiv da'nyeic nyungc mbuo mangc taux sienx Giduc mienh nyei wuoqc ginc oc. Tin-Hungh bun daaih benx sienx Tin-Hungh mienh nyei wuoqc ginc. Ninh gorngv, longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv. Zoux maiv zingx nyei mienh, ninh mbuo daaih zoux zuiz nyei mienh. Baulo gorngv nyei eix leiz se heuc mbuo oix zuqc ei nzengc zien leiz. Se gorngv haaix zanc mbuo maiv ei zien leiz zoux, mbuo daaih bun Saadaan nduov mbuo zoux dorngc, bun Saadaan gunv mbuo nyei maengc, bun Saadaan nyei forng zuqc mbuo nyei sin. Mbuo oix zuqc zoux zingx, da'yietv bun taux mbuo ganh, da'nyeic mbuo oix zuqc zoux zingx bun taux mienh. Zoux baeng nyei mienh sai nyei houh hlaang se longc ndopv zoux daaih, haih tengx duqv ga'ndiev wuov nqanx sin. Houh hlaang se sai jaaiv weic zorqv hlo nyei lui ndoh zietc, yaac haih cipv nzuqc. Zien leiz zoux horpc nyei jauv. Mbuo yaac zanc-zanc oix zuqc zoux horpc nyei jauv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou nyei waac gorngv, ninh oix longc baengh fim nyei jauv dorngx houh hlaang, yaac longc ziepc zuoqv nyei jauv zoux la'sin sai jienv. Yiem I^saa^yaa Sou 11 zaang da'5 yiemc. Houh hlaang sai jaaiv, fai sai jaaiv nyei la'sin fai sai jaaiv nyei gorng, Yiem wuov I^saa^laa^en Mienh oc, I^saa^laa^en Mienh longc yiem da'yietv jiex wuov nzunc se dongh ninh mbuo jiex da'yietv wuov muonz siex maengc zipv. Ging-Sou nyei waac gorngv, nyanc nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv naaiv nor nyanc, oix zuqc sai jienv houh hlaang, daapc jienv heh, nanv jienv biaav-mbiaac, gaanv jienv nyanc. Naaiv se Ziouv nyei siex maengc zipv. Yiem Cuotv I^yipv Sou 12 zaang da'1, 11 yiemc. Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv nyei qaqv njiec taux E^li^yaa, ninh ziouc baeng domh lui fapv jienv houh hlaang, tiux njiec ndaangc Aa^hapc taux E^li^en. Mbuo buatc yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 46 yiemc. Longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang la'kuotv. 14 yiemc. Baulo samx mangc Lomaa baeng nyei wuoqc ginc. Hlieqv-jaapv se yietc kuaaiv mv maaih lui-mueiz ngaengc nyei ndopv fai hoz nyei ga'naaiv buang jienv zoux baeng mienh nyei la'kuotv. Yiem naaiv, yiem wuov jaaiv oc, yiem naaiv jaang njiec taux ga'ndiev la'nyapv. Daauh dangh ninh mbuo longc ndopv zoux daaih, mv baac nqa'haav ninh mbuo longc hlieqv zoux benx hlieqv-jaapv. Hlieqv-jaapv se tengx torngv mba'nziu caux yiem hnyouv gu'nyuoz nyei ga'naaiv. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux hlieqv-jaapv buang la'kuotv, da'yietv jiex wuov nzunc longc se I^saa^laa^en Mienh nyei sai mienh yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 28 zaang oc. I^saa^yaa douc taux Yesu nyei zinh hoz gorngv, ninh longc zoux horpc nyei jauv weic hlieqv-jaapv zuqv jienv longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Ninh longc jaauv win nyei sic zoux lui-houx zuqv jienv, yaac zorqv jorm hnyouv nyei sic zoux domh lui buix. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 59 zaang 17 yiemc. Ninh yaac gorngv, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Lomaa baeng daapc nyei heh ga'ndiev maaih jienv ding, weic bun ninh mbuo caaiv jienv haih wuonv nyei. Baengh orn nyei kuv fienx, naaiv se Yesu Giduc nyei kuv fienx, bun mbuo sienx ninh nyei mienh baengh orn fai baengh orn caux Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'6 taux da'9 yiemc gorngv oc, dongh meih mbuo maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic, weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei, weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. Mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih, ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Gorngv oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih. Nanv jienv haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang, yietc zungv wuoqc ginc mv norm torngv-baaih se gauh hlo jiex. Jangv nyei nyungc maaih i ndorqc bienx, ndaauv nyei nyungc maaih biei ndorqc bienx, haih torngv duqv ziangh sin nzengc. Zoux baeng nyei mienh longc naaiv norm torngv-baaih weic haih tengx torngv nzengc ninh nyei sin, bun taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zanc-zanc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yiem mbuo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh nyei waac haih tengx mbuo torngv jienv mienv nyei forng. Maaih eix leiz gorngv taux tengx mbuo hingh jiex zuiz. Mienv nyei forng se zuiz. Zuiz se maaih mauv nyei forng, maaih hanc nyei forng, maaih ceng-hlo nyei forng. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac, maiv ging jienv hnyouv mbungh jienv, nanv jienv norm torngv-baaih, mienv haih buonv ninh nyei forng daaih zuqc mbuo. Tin-Hungh nyei waac laengz jienv, Tin-Hungh nyei waac laengz jienv lengc jeiv nyei oix tengx mbuo hingh jiex, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic caux zuiz nyei jauv. Gorngv meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh oix louc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv qiex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Mbuo buatc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc. Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Sienx fim haih tengx mbuo simv nqoi zuiz, simv nqoi nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Naaiv se gorngv taux hiuv dingc nyei njoux en. Hlieqv-muoc ndongx jienv se torngv duqv mbuo nyei m'nqorngv. Yiem wuov mborqv jaax ciangv, m'nqorngv se benx yietc norm mbaeqc, dongh win-wangv oix buonv jiex wuov norm dorngx. Saadaan oix mangc jienv m'nqorngv buonv oc, weic zuqc mbuo nyei m'nqorngv haih hnamv duqv cuotv ziex nyungc. Naaiv se nduov sienx Giduc nyei mienh cai Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo cai taux mbuo ganh nyei njoux en, yie gengh se haih duqv njoux nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv mbuo sienx haaix dauh nyei. D.L. Moody gorngv, ninh maiv hiuv duqv jiex haaix dauh mienh ziepc zuoqv nyei fu-sux Giduc Yesu, mv baac maiv hiuv duqv dingc ninh ganh nyei njoux en. Se gorngv mbuo maaih haaix dauh corc maiv gaengh hiuv duqv dingc mbuo nyei njoux en, ih hnoi ih zanc oc, bun mbuo haih dingc hnyouv ginv. Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, Tin-Hungh nyei waac, naaiv se Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Tin-Hungh nyei waac se Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Kungx dongh naaiv nduqc nyungc fai nduqc zung nzuqc ndaauv, bun mbuo haih doix-dekc, longc doix-dekc caux mbuo nyei win-wangv. Yiem jiex daaih wuov deix Biaa nyungc wuoqc ginc yietc zungv se benx torngv nyei hnangv. Torngv mbuo nyei sin, torngv mbuo nyei m'nqorngv. Kungx dongh naaiv nduqc zungv nzuqc bun mbuo haih doix-dekc, longc doix-dekc mbuo nyei win-wangv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou oc. Tin-Hungh bun nyei wuoqc ginc se dongh naaiv nduqc nyungc tengx mbuo hingh jiex mbuo nyei win-wangv. Mv norm wuoqc ginc se Ging-Sou. Naaiv se nduqc nyungc benx hatc nyei lingc tengx mbuo haih hingh jiex. Hnamv mangc gaax, Yesu oc, dongh ninh zuqc Saadaan seix nyei ziangh hoc, yiem wuov Matv^taai Sou da'4 zaang wuov oc, Yesu zuqc maiv zeiz gorngv, Yie Tin-Hungh nyei Dorn, meih maiv haih seix yie oc. Mv baac ninh maiv zeiz hnangv nor gorngv. Nzunc-nzunc ninh gorngv oc, Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv, Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv, Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv oc. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'4 yiemc, da'4 zaang da'7 yiemc, da'4 zaang da'10 yiemc oc. Setv mueiz ninh gorngv, Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux, tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Yiem 18 yiemc, sienx Giduc Yesu nyei mienh, mbuo maaih nyei qiex se za'gengh longx haic, za'gengh longc jienv haic. Yietc diemv qiex hnangv, se gorngv mbuo maiv maaih, mbuo zungv daic mi'aqv. Mbuo maaih nyei qiex, mbuo maaih, mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc daux gaux caux Yesu gorngv waac, caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv se yiem mbuo nyei daux gaux. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac se yiem ninh nyei Ging-Sou. Mbuo oix caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo oix zuqc daux gaux, gorngv tov ninh. Maiv gunv mbuo nqipv jienv m'zing, mbuo gueic jienv wuov ndau, fai mbuo souv jienv, naaiv deix yietc zungv se maiv longc jienv oc. Gauh longc jienv jiex se mbuo nyei hnyouv. Mbuo gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei fai? Daux gaux, mbuo ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Mbuo nyiemc zuiz dongh mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh hnoi-hnoi bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv. Mbuo yaac jouh Tin-Hungh nyei qaqv, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Ging-Sou nyei waac gorngv, meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanc oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Yiem Lomaa Sou 12 zaang 12 yiemc. Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei ninh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx oc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc. Yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo buatc yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 17, 18 yiemc. Oix zuqc souv wuonv maah! Oix zuqc souv wuonv caux mbuo nyei, oix zuqc souv wuonv caux mbuo nyei win-wangv doix-dekc. Se gorngv mbuo maiv souv wuonv, se haih suei mbuo nyei win-wangv, hnangv ih ndorm Ging-Sou nyei waac njaaux nor. Zorqv Tin-Hungh nyei wuoqc ginc zorng jienv mbuo nyei sin. gorngv, longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Zanc-zanc oix zuqc zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv torngv jienv mienv nyei forng. Longc njoux en zoux hlieqv-jaapv, longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv mbuo nyei m'nqorngv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mbuo yaac zanc-zanc oix zuqc daux gaux ceng Tin-Hungh nyiemc zuiz, laengz zingh Tin-Hungh, caux jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo nyei hingh jiex, tengx mbuo hingh jiex. Naaiv deix yietc zungv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se yietc zungv njaaux nyei waac, njaaux mbuo oix zuqc faix fim, ging jienv hnyouv mbungh jienv mienv nyei hungh, Saadaan nyei za'eix. Weic zuqc Saadaan haih longc guv guaix nyei za'eix daaih nduov mbuo haih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou njaaux yie mbuo oix zorqv meih nyei waac daaih, meih nyei waac, meih nyei wuoqc ginc daaih zorng jienv yiem yie mbuo nyei sin. Naaiv deix wuoqc ginc se tengx yie mbuo torngv jienv mienv nyei forng, weic zuqc mienv maaih ziex nyungc guv guaix nyei za'eix, maaih ziex nyungc guv guaix nyei forng haih buonv daaih, haih zuqc taux yie mbuo nyei sin. Mienv nyei forng se zuiz. Zuiz nyei jaax-zinh se bun yie mbuo zuqc daic. Tov Ziouv yaac tov Singx Lingh tengx jienv yie mbuo zanc-zanc jangx jienv dorh Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zanc jienv yiem yie mbuo hnyouv, tengx yie mbuo haih hingh jiex ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, yaac bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Zaangc Diex nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Laengz zingh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.